Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, lero loweruka pa 31 January 2026 pamenenso tikumaliza mwezi wa January, pomwenso timakumbukira John Bosco Woyera. Mutithandize kukhala anthu ochita kufuna kwanu, othandiza anthu ena makamaka ovutika, kukhala pafupi ndinu monga momwe Woyera wa tsiku la lero anachitira. Mutithandizenso kuzindikira kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku timakumana ndi mafunde amene amavutisa moyo wathu wauzimu, timakumana ndi mphepo imene imagwedeza moyo wathu wauzimu. Ife nthawi zonse tizibwera kwa mwana wanu Yesu Khristu ndi kupempha kuti atithandize kutichotsera mafunde amenewa komanso mphepo imeneyi, kuti moyo wathu ukhale okhazikika mwa inu nthawi zonse. Amayi Maria amene timakulemekezani loweruka lina lilonse, mutipempherere kuti fana anu tithe kukhazikika mwa inu ndi kuvomera zinthu zimene sinachite bwino, monga momwe tikumvera moyo wathu woyamba tsiku la lero pamene Nathani anampeza Davide kuti moyo wake sanachite bwino ndipo akuyenera kubwerera kwa Ambuye Mulungu ndi kuchita kufuna kwake nthawi zonse. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Samuel mutu 12 ndime ya 1 mpaka 7a kudzapitiriza ndi ndime ya 10 mpaka 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Isaac Mvula kuchokera ku St. Augustine Mangochi Cathedral mu Diocese ya Mangochi. Mawu amthenga woyera ndi monga adalembera Mariko Woyera mutu 4 ndime ya 35 mpaka 41. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Lekucha kuchokera ku Bishop's House Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu ambuku lachiwiri la Samueli. Chauta adatuma mneneri Natani kwa Davide. Natani adafika kwa Davide, adamphera fanizo lakuti mu mzinda wina mudali anthu awiri, wina wolemera wina wosauka. Wolemerayo adali ndi nkhosa zambiri ndi ng'ombenso zambiri, koma osauka uja adalibe ndi kanthu komwe kupatula kankhosa kakakazi kamodzi kamene adagula, ndipo adakaweta kankhosako mpaka kukula kali ndi iyeyo pamodzi ndi ana ake. Kankadyako chakudya chake cha munthuyo mpaka kumamwera chikho chake. Kankagona pa nkhunda pake pa munthuyo, ndipo kankakhala ngati mwana wake wamkazi. Tsiku lina ku nyumba kwa munthu olemera uja kudafika mlendo. Munthu uja sadafune kutengako imodzi mwa nkhosa zake kapena imodzi mwa ng'ombe zake kuti aphere mlendo wakeyo. M'malo mwake adakatenga nkhosa ya munthu wosauka uja namphera mlendo amene adadzamchezera uja. Atamva munthuyo, Davide adapsa mtima kwambiri. Adawuza Natani kuti pali chauta wamoyo, munthu amene adachita zimeneziyu ayenera kuphedwa basi, ndipo pa mwana wankhosayo abweze ena 4 chifukwa chochita zoterezi, ndiponso popeza kuti adalibe chifundo. Apo Natani adawuza Davide kuti munthuyo ndinu amene. Chifukwa chake tsono nkhondo sidzachoka pa banja pako, chifukwa wandinyoza ine, ndipo wakwatira mkazi wa Uriya Muhiti. Tsono ine chauta ndikuti ndithu ndidzakugwetsera tsoka pa banja pako pomwepo, ndidzakuchotsera akazi ako iwe ukupenya,
ndi kuwapereka kwa mnzako wina, ndipo adzagona nawo akazi akowo dzuwa likuswa mtengo. Iwe unkachita zimenezi nseli, koma ine ndidzachita pamaso pa Aisraeli onse masana ndithu. Apo Davide anawuza Natani kuti, tidachimwira chauta. Natani adati, chauta wakukhululukirani machimo anu, simudzafa. Komabe popeza kuti mwachita zimenezi, mwanyonza chauta kotheratu. Mwana amene adzakuberekeni Batiseba adzafa. Pompo Natani adabwerera ku nyumba kwake. Motero chauta adamlanga mwana amene mkazi wa Uriya adambalira Davide, ndipo adadwala kwambiri. Chifukwa chake Davide adapempherera mwanayo kwa Mulungu. Adaleka kudya nakagona pasi usiku wonse. Akuluakulu aku nyumba ya mfumu adadzayima pambali pake kuti amuutse, koma iye adakana kuuka ndipo sadadye nawo anthuwo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Marko. Pa tsiku lomwelo dzuwa litalowa, Yesu adawuza ophunzira ake kuti, tiyeni tiwoloke tipite kusidya. Tsono iwo adasiya khamu la anthu lija natenga Yesu mchombo momwe adalimo. Padalinso zombo zina zosagana naye. Tsono padauka namondwe woopsa, mafunde ankalowa mchombomo kotero kuti chidayamba kudzaza ndi madzi. Koma nthawi imeneyi Yesu anali kumbuyo mchombomo ali mtulo atasamira nsamiro. Pamenepo ophunzira aja adamudzutsa adati, aphunzitsi, kodi simukusamalako kuti tikumira? Yesu adadzuka ndipo adadzudzula mphepoyo nalamula nyanja kuti, tonthola, khala bata. Mphepo ija idalekadi. Kenaka padagwa bata lalikulu. Apo Yesu adawafunsa kuti, bwanji muchita mantha? Kani mulibe chikhulupiriro inu? Koma iwo adagwidwa ndi mantha kwambiri kumafunsana kuti, kodi iyeyi ndi munthu otani, kuti ngakhale mphepo ndi nyanja zizimumvera. Mthenga wa Ambuye. Lero pa 31 January 2026 tikumaliza mwezi umene wa January, ndipo ndi tsiku limene timakumbukira John Bosco woyera. John Bosco woyera wansembe wochokera ku Italy, amatchuka ndipo anatchuka kwambiri pothandiza makamaka achinyamata kamene anthu ovutika kukhala pafupi ndi Mulungu, powapasa ntchito zosiyanasiyana ndi kuwaphunzitsa maluso amene anthu anayenera kugwiritsa ntchito. Ndipo iye anayambitsa chipani chapadera chimatchuka kuti Don Bosco. Kwathu kuno ku Malawi chiliko makamaka ku Lilongwe Archdiocese ku area 23, kumene achinyamataso amapanga zinthu zosiyanasiyana zophikaphika, ena amapanga za ukalipentala, za magalimoto, za IT, zimene amakhala kuphunzira zimene Don Boscoyo nthawi imene kapena John Bosco ankafuna kuti anthu osiyanasiyana zizichita. Ku Zambia aliko, ku Kenya aliko, maiko osiyanasiyana aliko anthu angati amenewo. Tsiku langa lero pamene tikumbukira iyeyi, Mulungu angofuna kuti kumbutsa kuti tonsefe tili ndi udindo othandiza anthu amene ali ovutika ku mudzi wa Mulungu kudzera mu ntchito zosiyanasiyana. Chifukwa iye amati iye akamaphunzitsa choncho amapemphera nawonso ndi kuwaphunzitsa zinthu zina za Mulungu, kupatula zaluso zimene amasiyira kuti aziziwe. Ifeyonso tikuyenera kuchita chimodzimodzi powathandiza anthu ena amene ali ovutika, komanso kuwaphunzitsa za mawu a Mulungu kuti akhazikike mwa Ambuye Mulungu. Mwapadera tsiku la lero Mulungu akutikumbutsa zokuti pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku timakumana ndi mafunde osiyanasiyana. Timakumana ndi mphepo imene imagwedeza moyo wathu wauzimu. Titani mafunde amenewa angathe kupezeka moyo wathu wa mbanja, moyo wathu wa Chikhristu, mafunde amene angathe kupezeka kwa ife amene tili ma students, mafunde angati amene angathe kupezeka pamene tikugwira ntchito zosiyanasiyana, mafunde angati amene angathe kupezeka pamene tikupanga mabizinesi athu osiyanasiyana, mafunde angati amene angathe kupezeka pa udindo umene mpingo kapena dziko latipasa kapena society yatipasa. Titani ophunzira Ambuye Yesu anazingwa, mafunde analipo, mphepo inalipo. Titani bwato likumira. Pamene bwato lathu ngati banja likumira, what should we do? Pamene bwato lathu likumira, ifeyo ngati akhristu amene tinakhazika mu Chikhristu, what should we do?
tinkakonda kulapa machimo kawiri koma tasiya kulapa machimo. Bwato lathu lamba kumira chifukwa cha mafunde amene alipo ndi mphepo imene ilipo. Tinkakonda kuyendera anthu odwala kugwira ntchito za chifundo zosiyanasiyana, lero nsonse chatasiya, bwato lathu lamba kumira. What should we do? Tinkakonda kupita ku chalichi misa ya mamawa kapita mapemphero a mamawa, tinkakonda kupita ku chalichi la Mulungu tinali lonse, tinkakonda kupita ku magulu athu ampingo osiyanasiyana, akwayala, a Divine Mercy, kagulu la amayi, gulu la abambo. Tinkakonda kuyimbira Mulungu, tinkakonda kupita ku mapemphero a kolona, koma zonse zija zasika chifukwa kuti bwato lathu likuzaza ndi madzi lamba kumira. What should we do? Ophunzira Ambuye Yesu akutipatsa njira. They went to Jesus Christ. Kodi Mungu atilolera kuti tizimira? Ambuye Mungu atilolera kuti tizimira. Taona ndi bwato lathu la banjali lamba kumira. Taona mwandu langa la Chikristu lamba kumira. Taona ndi bwato langa limene limandithandiza nthawi zonse ndizikonda kulapa machimo lamba kumira. Taona ndi bwato langa limene limandithandiza nthawi zonse ndizipita ku mphakati, ndizipita ku kwaya, ku magulu osiyanasiyana Divine Mercy, kapena atumiki a chifundo, ku magulu osiyanasiyana ka amayi kapena abambo kapena alegio lamba kumira. Tikuyenera kupita kwa Ambuye Yesu ndi kukapempha chithandizo kuchokera kwa Ambuye Yesu. Mulungu sali mtulo, Mulungu sanatisiye tokha, Mulungu sanagone, Mulungu amakhala nafe nthawi zonse. Ife tikungoyenera kuzindikira kuna kuti we are not alone, we are not orphans, we are never deserted by our loving God. He is always with us. Mulungu amakhala nafe, sangatisiye tokha, sangatitaye fanake. Chifukwa chimene chichi woyera wathu wa tsiku la lero akupereka chitsanzo. Anakhala naye Don Bosco, anamuthandiza munjira zosiyanasiyana ndikupeza zinthu zothandizira achinyamata mpaka nakuyambisa gulu limene lija la Don Bosco limene lafalikira pa dziko lonse lapansi kuphatikiza kuno kwathu ku Malawi. Ndipo kuno kwathu ku Malawi ngakhale nanena kuti akupezeka ku Lilongwe, akupezekanso ku Nkhotakota, kumene ena mwa ife tinaphunzira ku St. Paul's Primary School. Ku Nkhotakota uko ndi school imene iwo amayang'anira chifukwa ndi school ya mpingo. Ifeyonso ngati anamuthandiza John Bosco oyera Mulungu pamene mwina zinthu zina samayembekeza zitheka, ifeyonso we have to go to the Lord God, we have to go to Jesus Christ ndikuwauza kuti boti lathu lamba kumira kuna kuti Mulungu uja atithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mawu athu oyamba tsiku la lero, pamene Davide anachimwa, Mulungu anatuma mneneri kapena wansembe Nathan kuna kuti akamuziwise kuna kuti Mulungu sanakondwe naye ndi zimene iye anachita. Ndipo Davide anamva chisoni chachikulu ndi kulapa machimo ake. Ndipo atalapa machimo ake analemba salimo, analemba nyimbo. Salimo imeneyi ndi salimo namba 51. Ija imatchuka yonena kuti mutichitire chisoni na Ambuye. Ndipo lero salimo imeneyi kunena kuti create a pure heart for me, O God. Mundilengere mtima watsopano, mtima wokoma, mtima wokusangalasani na Ambuye. Nyimbo imwe ija imene anzathu achanaphunzira kuzomba anaibeka ali komweko, mundilengere mtima. Komanso anzathu ku St. Pius Blantyre Archdiocese nawonso analipaso nyimbo mundilengere mtima watsopano. Nyimbo yangati imene ijayo ikuchokera pa salimo imene Davide anailemba atazindikiritsidwa kuna kuti iye uja wachimwa, ndipo ankapempha chikhululukiro kuchokera kwa Ambuye Mulungu. Nafenso tizidekha. Anthu ena akatiuza kuti sitinachite zinthu zabwino, ife tizidekha kufatsa ndi kupempha chikhululukiro kwa Ambuye Mulungu monga momwe Davide anachitira. Anayimba nyimbo yopempha chikhululukiro ndipo Mulungu kumapeto kwa zonse anamukhululukira. Ndipo nyimbo iyi timayimba chifukwa imatikumbutsa za munthu amene wachimwa, amene wavomereza kuchimwa kwake ndipo afuna kuyambanso moyo watsopano pamaso pa Ambuye Mulungu. Create a pure heart for me, O God. Renew a steadfast spirit within me. Do not cast me away from your presence. Take not your Holy Spirit from me. Musachotse Mzimu wanu woyera pa moyo wanga wa tsiku ndi tsiku. Kuti nthawi zonse ndisogozedwa ndi Mzimu wanu woyera. Ili linali pemphero lopempha chikhululukiro kwa Ambuye Mulungu kuchokera kwa David atazindikiritsidwa kuna kuti iye wachimwa. Ifeyonso tizichita chimodzimodzi pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tisayiwalire Mulungu amatikonda, amakhala nafe, sali mtulo sakugona. Ife pamene bweto lathu lamba kumira, tipiteni kwa Ambuye Yesu, tipite kwa Ambuye Mulungu. Tapempha amayi Maria atithandize kuna kuti bweto lathu lija lisiye kumira, chifukwa Ambuye Yesu ndi amene amayimitsa namondwe, ndi amene amayimitsa mphepo, ndi amene amachotsa zinthu zimene zimafowokesa moyo wathu wauzimu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku.
Don Bosco woyera kapena John Bosco woyera apitizebe kutipempherera ife kuti nafenso tithe kuthandiza anthu ena kumuzi wa Mulungu kuposa kale, kuthandiza anthu ovutika munjira zosiyanasiyana kuti they should experience the love and also mercy of God in different ways. Tipemphere m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Atate achifundo chopanda malire, inu amene mmakonda ife tonse amene munatilenga pamaso panu, tithandizeni kubwerera kwa inu pamene tazindikira kapena tazindikiritsidwa kuti ife tachimwa. Tithandizeni kukhazikika mwa inu. Nthawi zina m'bwato mwathumu madzi akadzaza mayamba kumira, tichosereni mafunde ndi mphepo amene amagwedeza moyo wathu wauzimu, amene amagwedeza moyo wathu wa Chikhristu. Ndipo mutithandize ifeyo kupita kwa mwana wanu Yesu Khristu kukatithandiza kuti atithandize kuchoka mu zinyengo zosiyanasiyana zimene zimagwedeza moyo wathu wauzimu komanso moyo wathu wa Chikhristu. Monga John Bosco woyera, tithandizeni kukhala ndi chidwi chothandiza anthu osiyanasiyana amene sakudziwani ndi anthu ovutika, kuti pamene tawathandiza ndi kugawana nawo mawu anu athe kuzindikira ubwino wanu, chikondi chanu komanso chifundo chanu kudzera mu ntchito zathu zabwino kwa iwo. Inu Amayi Mariya amene timakulemekeza loyo kadena lilonse, mutipempherere kuti nthawi zonse tikhale pafupi ndi mwana wanu ndi kuchita kufuna kwake. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.